Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Ken asó añár adoror bái or bóin, onorá bála asó né? Hás gorí añí bála tákibollá onorálla dua gorí, onorá yó hás gorí añárálla dua goríba. Aziya eén ekkán topik loiyóre onorár muúntu házir óiyi. Onorá bídiyo gán cúru óite loi ahéri foijjonto boni tákiba. Kissú añárár mozulumor faida óde éndilla kissú topik loi onorár muúntu házir óiyi. E hotálla onorá mehérbani goríyoré bicí noó, 3 minit ya 4 minit hotá onorá mehérbani gorí fúniba buli ummid gorír. Tóile aziya mein muddar mazé aiyí, aziya añára zedún niki Arkanor sorzominottún hoctho hái, mara hái, duk fai, tokollif faiyóre añára aziya dec sári bidec aiccí. Aziya kissú kissú hás gorí añárár ziín niki Bangladecót, Malaysiat, hár ek kentrir mazé ziín social media, ziín content creator ziín asé, zuúne bídiyo bana, onorá báiyaindór hañsé aziya ekkán dhoóñr request loiyóre onorár muúntu házir óiyi. Hás gorí endilla endilla kissú manúic asé, kissú peicottún, kissú channelottu, kissú añárár ijjotdar maa bóinaindór fotó ar bídiyo ókkol becá bicí share ór, share gorér. Ó báiyain, onorá e añárár maa bóinaindór ijjot loiyóre Bormár mazé Buddhist ókkole kélaiyé. Aziya onorá ziín niki bidecór mazé boóiyoré uggúa Android fon mobail loiyóre onorá tarár ijjot loiyóre kéluwar gorór, yián kintu bála nogorór. Kiyólla hoilé aziya ó maa bóin uúnoré, ze maa bóinaindóre sañde súijjoye nódeké, éndilla sañde súijjo nódeké dé bóinaindóre onorá onlainot tulíyoré nilam goródde, ijjotoré daijja uçódde, yián ki bála gorór, ki burai gorór? Onorá comment boxor mazé zanai diba. Ar hás gorí ze báiyainde bídiyo iínoré tulór, fotó, pikcar iínoré tulór, onoráre añí házur goríyoré onoráttu maf sai. Next time ziín tuilló íin lamai félo. Ar ziín niki onorá tulíbor erada táile uddúani íinoré búli zogói. Kiyólla hoilé ze maa bóinaindólla bóli añáráttu dec sári bidec aá foijjé, é maa bóinaindór ijjot loi kéla háile gom noóibo. É hotálla mor báiyain zuún channelottu mazé tuilló dé asé, ar zará peicot tuilló dé asé, zará aidit tuilló dé asé, onorá Allar waste onorá íin lamai félo. Kiyólla hoilé aziya onorá báfi só, onorár uggúa zodi bóinoré zodi, onorár uggúa maaré zodi, onorár uggúa hálaré zodi, onorár uggúa zodi egana guctír zodi fotó bídiyo zodi uiththé dóile onoráttu keén lagibo? Aziya ziín onlainor mazé aiyóre, social mediar mazé aiyóre, onorá ar hodún maa bóinaindór fotó bídiyoré share gorór, tulór, eén hoódde óito gile, ítarar hodún bái bóinain asé, ítarar hodún maa baf asé, ítarar dilor mazé ki guzorer fán lager? Onorá please báfi só, báfi saiyóre, añí zodi bála hoóidde óile onorá comment boxor mazé zanai diba, ar bura hoóidde óileyó onorá comment boxot zanai diba. Kiyólla hoilé añáttu ziyán hók asé, kiyólla añár uggúa Rohingya mozlum bóinor ijjot loi kéla hoón, kél hoón, yíanor mazé añár dilor mazé ocánti aigiyói. Yá hotálla onorár muúntu share gorír, onorá Allar waste onorá iín delete gorí félo, onorá bídiyo iín lamai félo. Kiyólla hoilé aziya zodi onor e peicottún zodi uiththé, yían hoto mikká zar, hoto házar maincé dekér. E hotálla mor báiyain, please onorá e bídiyo gín lamai félo, lamaiyóre ar e añár ziín bídiyo asé onorá please support goró, like goró, comment goró, share goró. Acá gorí onorá buzí faijjó. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.